Ma-Pha Kwrwini Sajwk Sajla Majuli Bisingtwi Rimikati Purano Tewasha Re-admission Khairikha Ketal Klaso Abo Shimiya O Khoroktamni Je Nangmani Samo Tei Kanmong Rogbo Bachaikha Shimna Amsini Maya Ganang Khachuksa MLA Brishaketu Deborma 2020 Bisibo Ma-Pha Kwrwini Sajwk Sajla ni Kothmarokno Nugui Hastini Joto Lukurokno Khaklabo Yakrongbai Kablai Haklijak O Kothmarok Jotono Nukha Teikabo Khanaka Kubuni juda motha NGO-rok biskango agui thangka O khoroktamno chubangni bagui naikuloni bagui kokbo saka pheba tabo khoroksaponrok samung bwsanai kwrwi Jefro birmano klayu O Sajwk Sajla khoroktam aphrono maya ganang Khachuksa MLA Brishaketu Deborma Kokrimani a khoroktamno yakongbai Bachaikha sakno naikuloi toninai Bachaikha hinai Aboni kok kubui ingui tabuk samungbo khlaitongo Khachuksa MLA Brishaketu Deborma O kothmano rugino tinibo sakni samung pailaya yakarei khoroktam o cherai Sajwk Sajlano tewaisa ketal klaso re-admission khlai rikha yagulo borom ganang Khachuksa MLA Brishaketu Deborma lukurokno o khoroktamno yakong yakbai Bachaikha sak kisamisa chobana musungke Chubabu manu hayakiba chuba phairikni bo pini khuk gthi bai kokasarkha haino hai tini chini Ebenezer hostel of hai sopajak chini rimika majuli tei bishal borokno taklai bisini teisa admission re-admission tini chung khlaidini phaikya kai school committee rokno belaikheno hambai mario je borokno porithani chubasu khlaimani bagai bongni fees rok sungno belaikheno borok concession khlaikya borok khoroktamni kokno wansugui gai school committee je rang sungno concession rikha amno bade je eta chung tini ora amount rikha abo ajago sungno kwbangma lukurokno chubasu khlaikya ajaga chini ani pini khoroksa kalayo Swapna Deborma bobo sugno 5000 rang chubajak tebo tongo ani simnani khoroksa sebok ne bobo 5000 oma hake chin logi tongo tebo chini das Sanjeev Deborma borok 5000 Dorendra Deborma 5000 ama hake jotono chini majuli bishal te rimikana hamjagui borok chubalayo ama hake no social media nukjai hinfano जों manuk jago karon borokno chubanani bagui tebo lukurok जोंनो Kwrwi tongo gai ang asa khayo ani logio tebo tiprani tiprasarok borokno chubathani phayani hini karon borokni logi bin buma bufa hisabe जोंनो tabuk borokno nai tongo te bin nana thagusong bo choliya sambo khaimiya hani bagui bongni life ni total je nainani abu bebak sung barja najak khaini bagui sung social media phai chini bo pojate kisa helangnani bagui sung jotono koinani bagui se sung social media o manuk jago o jaga kunu rajniti othoba jaga kunu politics ni kunu naharmung gurui ang jefru o hostel phai boroi malnya phai te borno kokrijak naina hini phai afru ang ani MLA sipno ang agortala on ani nogo kabi phai ang o jaga ese MLA hisabe phaiya ang o jaga borokni khoroksa ishorni naikol ja khaikese boni logi tawnani bagi phaibani ge je school committee rok sindaji ten songrok o jaga principal songrok jebabe subawi tongo belai kheno bornobo hambai mario je omosukai subai tongmani bagi ge belai na hambai jara subana musumero borok subai mano khanaka kcharo koekjon borok phai borni nogo subai thangoini tebo amsani lukurokbo subana nebagi ready no tongo karon bongni hai rare of the rarest case খুব কম